All right, my people, welcome back. And still the Good Morning Naija show. And we just finished our top newspaper segment with Ezugo Chukwudi. We look the things wey dey happen for newspaper. We don check the trends, see as e be, and we don analyze am as e be. And for those of una wey no get opportunity to go find newspaper, well, we bring am to una fresh, hot, with better analysis. All right. So today for studio, I get one very exceptional individual with me. Yes, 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 yes. Very exceptional. When she enters, I say, ah, you are quite a catch there, because you will get a lot of people looking. And because of the thing wey she dey do, obviously, you know say she need that level of attention. I'm talking about the one and only Gucci. Gucci, how you dey? I dey fine. Good morning. I like her. I like the name Gucci. It's like, okay, first, make we start from there. Wetin be your real name? Because people would like to know person racial. They say, ah, Gucci. No be this person. Why she dey call Gucci? But how, shey you go like introduce yourself as your real name before Gucci, or you go just leave am as Gucci? Maybe. No, I go like introduce myself. Okay, okay. Yes. Make people know. Yeah, make people know. People from tey-tey, make dem still know, yeah. So my real name na Ugochi. Ugochi. Yes, I be Igbo girl. Okay, yes. Okay. So na where the Gucci come from? Yes, na there the Gucci come from. Gucci. Ah, nice one, nice one, nice one. So, Gucci, looking at the situation now, you dey into music, right? Yeah. All right. So, wetin be the style of music wey you dey do, and why you even decide? Make we even start, why you even decide to do music first? Why you decide to do am? Shey na from family, or you just like the vibe? Why I decide to do music be say, first, I get passion for music. Okay. Second be say I love sound. Anything sound, anything wey go make me move my body, I love am. Okay. So you get passion and you like sound. Yeah. And now, speaking about the content, now we know say there recently some people dey make music wey no too make sense. You hear music like this, like this, like this. So speaking about content, Nigerian music content now, you feel say we dey give correct content for our music as e be? You feel so? Well, I feel say Nigerians, we dey grow every day. In short, Okay. now our sound dey international. Okay. Wey be say Oyibo people sef dey dance to the Afro sound. So I dey very, very proud of Nigeria. We dey really push hard. No, we dey try. We dey try. Yeah, we dey try. Okay, so which kind sound you dey do? Afro sound, Afro pop, because different name dey say na Afro Canadian twist, Afro pop, British, Gucci. Wait, make we know which sound you dey do. Okay, me, I dey do Afro sound, Afro sound. Afro pop, Okay. Afro dancehall, Okay. Afro high life. Hey, only you like this. Only me. Only you one. Afro sound, Afro dancehall, Afro high life. Yes. Okay, so wetin make you decide say na this kind sound you wan push out, make people take relate with you? Why you choose am? Why you no do R&B? Why you no rap? Wetin make you choose Afro high life and Afro sound? Before any artist begin sing, e get some kind genre of music wey the artist don dey already listen to. Okay. When the artist dey grow. Okay. Na wetin go come define your own sound. Na there you sef go come learn some kind things Okay. on your own sound. So me, based on when I dey grow, my popsi dey always play Afro sounds. Okay. E dey always play dancehall. E dey always play high life, especially high life. So na from there, Now you just say, me, I just tap. Put everything together. Say, Yes. okay, oh, this thing go make sense. We could bring am out like that. Well, e good say you get the background of this music movement from when you dey small and the way the thing don evolve now. So as music don dey evolve for Nigeria now, you feel say the evolvement of Naija music don, because people dey talk say then our musicians then, they dey sing with better passion, they dey write about society. If they wan talk about love, you go like the way they go talk about love, no be the way we dey talk about love now. So you feel say that change dey necessary, or na we just no get the actual direction of how the music sound suppose be, the lyrics suppose be, or if you say the change dey necessary, say na the new way be this? Wetin you fit talk about that one? Well, even though na the new way, I Yeah. still feel say e dey necessary say sometimes we sing about the right things. Okay, No be say you just dey sing without content. Good. If you dey sing about love, make it be love. Okay. If you dey sing about life, make it be life. So I feel say the change, make we still look into am. Okay. Make we no just dey sing say because we wan sing, because the melody sweet, we just put am out. Make your lyrics fit hit somebody. Make your somewhere for your lyrics fit relate with somebody. Na that one me I fit say na good song. So looking at the way you dey write your songs now, you dey put all these things into consideration. Say, Yes, okay, of course. If I dey write, I wan make sure say one of the thing wey I go talk go affect person wey dey out there. Yes. Wetin be your inspiration when you dey write? When you dey write your songs, how you dey get your inspiration? My inspiration are the things wey dey happen around me, my personal life experience, things wey dey happen, wey I dey see for road, when I dey pass, all those things. Na wetin dey inspire my music. Okay, so shey for your song, you dey put your own personal things inside? Yes, na. As things dey happen, you just make I just write am. You no be like say e lost. Okay, so we don dey talk about this one since, so make we even play one better jam by Gucci. So make una know wetin she dey capable of. We'll check out this video. When we come back, we go still talk about am sharply, sharply. We'll check am out. Song. Why I write this song be say, I just dey imagine say, what if I come jam one American boy wey just, you know, somehow, somehow. So you just dey think am. I just dey think am. Somehow, somehow, the guy come, you know, fall in love. How e go be? You understand? So that's the whole thing about the song. Like, I just dey imagine. Me, I dey always like to write things wey I dey imagine or things wey dey happen around me. Okay. So this song, na that one wey I don imagine. Say, okay, if one American boy now come love me, ah, omo, I no go let am go. So you mean say you no like Nigerian boys? Yeah, I like Nigerian boys. This one wey dey think of American boys. Sometimes it's good to fantasize. To fantasize about American boys. It's important. Well, this one a very good video. Looking at the video, so I see say na T J Omori na shoot that video. Yeah. And then it's very, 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 very nice. So for the concept of the video, shey you come up with the idea, or you get am, or you just leave am for TG make dem run am, make you just, you know, appear, do your thing? TG na very humble person. Okay. Very humble person. I bin no dey even expect say him go come give me chance to come dey say, okay, do this, do this, do this, because e get how some kind directors dey behave. Once they don blow, they no wan hear. They no wan hear. They just say, abeg, I don give you work. Let me do my job. But TG, he meet me, tell me say, Gucci, na the concept be this. You like am? When I see the concept, I say, man, I'm going with this. I love this. Yeah, so. It's in work, it's in work. Very nice, colorful video. You know, we see all the styling for there. You cack up tight. You say, hey, well, okay. Now the question I want to ask about the video, I say, that guy, how he be now? Yeah, when you finish the video, now no collect number. No, no level. You no collect number. I no collect You know, like, now the American boy be that now. You no collect number. The American boy, but the American boy sef come with his girlfriend for the shoot. Oh, okay. So how I wan take tap America has been taken. He have been taken. That one don't mean say you go fall back to your Nigerian boys now. I stick with Nigerian Stick to Nigerian boys for life. Okay, so if you talk about the EP wey you drop and this song dey inside, so tell us about the EP, make people know as e be. The EP, the title of the EP na I Am Gucci. Okay. Now I give am that name because na the first body of work wey I dey put out. All right. And for me, it means a lot to me. Okay. Because no be that those times wey I go drop one song wey person go fit listen to am, the song go sweet o, but the person go still dey reason. You sure say no be her sweetest song be this? Make we wait whether she go bring another one wey go. Yes. So for me now to bring out five songs at once, wey me I know say these five songs, all of them sweet from the beginning to the end. Makes sense. So for me, it was the biggest. It's the biggest project for now. Right now, for me to bring out, yeah, to bring out that song. So now from there we bring out American Love. American Love, they part of the EP. Of the EP. Yeah. So other songs too, they for the EP. Any collaborations dey inside the EP? You do collaboration with other people, or you just say, okay, oh, I am Gucci, na me be this. Make people see me as e be. No collaboration. I am Gucci, na me be this. The song na me. Every sound for that song na me. Makes sense. So as e be now, any future collaborations wey you go like do, make we know. Yes, yes. Yeah. Hopefully, okay. Hopefully. So any, you say you wan give us their name, or you go just more wait, more watch? I don't want me wait. More watch, abi? More don't watch. All right, una know say that's not the exceptional, you know, very talented young lady wey call herself Gucci, and we just see that video, that American Love, sweet video, makes sense. For people who want follow you on top social media, how they go follow you? Okay, if you want follow me on top social media, na for Instagram, @officialguchi. The Guchi na GUCHI. Okay. Official Guchi. Then for Twitter na @officialguchi2. Okay. The Guchi na still GUCHI. Normal, normal. Yeah. Una don hear am, make una join the wagon, go there, follow her, see the body of work wey she get, and you make sure say you continue with that one. Gucci, thank you very much for joining me on the show this morning. Thank you so much for having me. You too much. You be correct person. No worry. You be correct person. Be correct person. You be correct person. We go take this quick break, but you know say when we come back, we dey jump into Football Republic with Buchi. Him don dey on standby. All you football fans, the time don reach for una to get ready. So no worry, Buchi dey on standby. Me, wey I no dey watch football, I go comot make him do him work. All right, we'll take this break. We dey come back.